media korte ingjir atum aphan nelitum KSA Loilang Subdivision ahin pen jongsi kachoro pajirlo nangtum lapuson nanghumri apot. Lalo kechengsi nelitum Foundation Day atalon nangkevang ke abangke lasonlo je dak kangdi kangthang picnic lason dohoi ason uri kimi atum aphan nelitum kepacheng funding dolo abangke isi wise system, area wise si la unit tame itum seng pon nangkoklo. Lasi pini an abangke ningkan isi nangplengtanglo. Lasi pini labangso ningkan isi nangkepleng along itum along aluhi sarpo mate manpeng isi parpik itum KSA BD sir, Laichan Engleng sir tame chetongdun lapen Central Committee along President Thomson Rongpi sir tame chetongdun lapen General Secretary Sumit Timung sir tame itum along nangchetongdun lapen Central Committee along Finance Secretary Longki Ringki sir lapen itum Diphu District Committee along President William Tisso sir lapen Secretary Rakesh Terang sir pen chenglok itum district along kedo-an klembangphu bangphi lapen itum Diphu Branch Committee along President Secretary pen chenglok itum Lurlangso klemrappet kadokave an tame pini labangso Foundation Day along nangchetongdun. La kecheng seng mate la first keseng cheng aningkan abangke bang ingkoi bak apharman do. Seta non abangke ilitum bang ingkoi an pen abangke bang krekethom apharman abangke ilitum branch committee pon thulo. Lasi dak abangke non amat ke bang kep apharman abangsi dochot. President, Secretary, Vice President, Finance Secretary, Office Secretary, Education Secretary, Sports Secretary, lapu-an si non amat ke pini labangso amei along abangke dengkua. Tangke nanglitum ningkan isi an ke plengtanglo. Lasi nanglitum kopipi asai lo keklem kedeng pontang ke? Ilitum langdam putangte ladak Lurlangso unit, ladak Lurlangso area pen jasemet abangke laso unit abangke keseng mate ka-focus lasi dak town area angbong pini hall kejun pen chenglok kaprek kaprek asai lang klem pute ilitum ladak kipudun pen chenglok kepakengdun lapen ove kimi atum aphan kepakengdunji aphan ilitum penang an bor-idunlo lapen asai kedeng tame ilitum dopiklo. Ningkan isi angbong ilitum 25 an bak ke ilitum ladak activities tame ilitum klem ponlo. Itum Central Committee pen kopima nangpingkha, District Committee pen kopima nangpingkha lapen dak Diphu Branch Committee pen kopima nangpingkha ilitum halaso direction ateng itum dam nang. Itum ke dak ke unit langpo unit ke isi kacharli platform pusi puji. Lapen itum charlidun pen pini labangso Foundation Day tame itum organize long halabang itum aphan kopai kimi President hoi pen puji. Office abangke avelang, lasi ilitum la central pen itum aphan isi hini abang lamchak ke lapuson itum aphan office tame nangpi aphan alangtum chingkipo pusi. Lasi itum office abang nangpi pen itum aphan isi kopai kimi mate lasonlo. Itum office tame dopo, itum methang office chingni long pensi Lurlangso area kopi kesung kedo itum aphan dak arjap longpo pusi ilitum aphan lamchak nangpi.